Ayo, belum balon, Ocol, ah, Ocol, belum balon, Ocol, perhati. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. 2 menit. Awas. Awas, 2 menit, sisa 1 menit. 2 menit setengah. 30, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3. Sudah. Sampè' bulina 81, 82, 81, Soleh, Rano Pakis, 82, Haji Alif, persiapan è bulina. 7980. 2 menit setengah. Tuh. Ayo, Dek, sana sih. Ayo, belum balon, Ocol, ah, Ocol, belum balon, Ocol, perhati. Belum balon, Ocol. Torè maso', 81, 82. 81, 82, maso'. 81, 82. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6. Iya, Bu. Bu. Iya, nih, Bu. Iya, itu. Santa. Santa. Boleh, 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 boleh. Ayo, nanti. Persiapan dulu. Bagong, Rohim Bagong. Tuh, lah, nèka 88. 88. Boleh, maso'. 89, 90, maso'. 2 menit setengah. 2 menit setengah. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 3. Ayo, maso', 91, 92. Persiapan dulu, 93, 94, 93, Siska, 94, 99, persiapan è bulina. Semakin 91, 92, 91. Putri Alis. Boleh, mau masuk. Ayo, siapa ya? Oh, lebih jauh. Moson ciki buru, Pak. Oh, bukan. Lu sanga. Sanga sèttong. Tadi laporan sanga dua tuh. Sanga dua. 2 menit setengah. Sèttong. 10. Sanga.